Tenemos en este caso una Suzuki GS que le estamos haciendo mantenimiento y entre otras cosas tenía un detalle que a la hora de encender la moto ella encendía, pero después de encender hacía un ruido como que y seguía encendida la moto. Igual ese mismo ruido lo hacía después que se apagaba. Por ejemplo, aquí tenemos otra moto, vamos a encenderla para ver cómo suena, que tiene un sonido parecido. Esta es una Pulsar. Bueno, como ya pudieron escuchar el ruido ahí, ese mismo ruido lo hacía esta moto. Entonces, ¿cuál es el problema allí? Vimos acá que eso tiene que ver con el motor de arranque. Pero ¿cuáles son los ruidos que lo producen? Mire el estado en que se encuentra el eje acá, está totalmente reseco. Se le secó el aceite y mire cómo está por dentro. Tiene bastante, le está entrando como agua, está oxidado. Para que eso quede de una manera funcionando, de que no le entre agua, vamos a sellarlo acá también con silicona. Toda esta orilla la sellamos con silicona y vamos a hacerle un servicio. Vamos a limpiarlo todo. Tenemos un cepillito acá, tenemos gasolina, tenemos ahí, vamos a lavar todo. Aquí le tenemos que pasar una lija de gaitica para quitarle todo este quemado. Y también le vamos a cambiar las escobillas. Miren las escobillas acá. En este caso conseguí esta escobilla genérica en 6.000 pesos, pero son de la CB110. Esa es la que le vamos a colocar acá para reemplazar las que ya tenía. Miren el estado en que se encontraba la escobilla que tenía. Ya prácticamente ya no tenía escobilla. O carbones, como lo llaman en su país. Entonces, ven amigos, vamos a hacer un servicio y vamos a ver cómo queda. Bueno, ya estamos limpiando las piezas. Mire cómo quedó ya este. Pasamos la lijita aquí también y acá la escobilla ya está limpio aquí también. Ahora nos toca limpiar este, vamos a limpiarlo. Procedimos con el arma. Bueno amigos, ya le echamos la limpieza totalmente, entonces ¿qué es lo que vamos a hacer ahora? Vamos a reemplazarle lo que son las escobillas, estas que están acá. Esta trae 3, no sé por qué razón trajo 3, pero la vamos a colocar. Pero solamente la vamos a colocar 2. Y nos tocaría soldar esta, y aquí me ocurrió un problema. Se me partió el tornillo saliendo, se partió. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a colocar de este lado, porque esta es la tierra, y le ponemos el calecito más largo para que nos pueda llegar hasta acá. Todo tiene solución. Ya. Entonces, amigos, lo vamos a armar y ya quedaría todo solucionado el problema. Ya saben que cualquier duda, inquietud, pregunta, pueden suscribirse al canal, pueden compartir, pueden darle like, hacer su comentario si les pareció bien el video. Que tengan un excelente día.